kita lihat di sini memang ada surat sekeluarkan ini di Marco Jodaga di Kerifo Plus di Section C ada sponsor dan kita tinggal sponsor di Mas Sakti dan Media Presenting Box of the The winner of the Plus 62 Awards is in Section 63 the Indian Plus Terry Rumor Award. Why are you special event kindly given by Garden Goch yn saff yn nwylo Shane Rogers. Shane Rogers yn arddangos, wrth gwrs, dwi'n meddwl. Ac Dawn Groom yn berchen ar Dawn i row. Yn wir, dwi'n meddwl bod nhw wedi newid drosto. Declan Davies sy'n nawr yn ddangos yr ebol. Y gaseg Tain Cwm X Factor wrth gwrs. Felly Declan Davies, ond Dawn Groom perchenog. A buddigwr yn osbarth yr ebol esu a John Eck. Dyna ni digon o ysbryd yn yr eboles yma ac yn eboles hapus iawn hefyd yn cael ei harwen gan Declan Davies fyna. Dawn i row wedi ennill y dosbarth yma eboles o gaseg yn yr adran ec. Llon gyfarchiadau gwresog felly i Dawn i row a fe fydd y perchenog Dawn Groom yn hapus iawn ar Garden Goch.